Kicir kicir ini lagunya. Aduh, cakep banget ini motor. Gua jual sayang, tapi gua mau jual buat lebaran haji besok ini beli kambing. Masa dia kagak laku apa? Melama banget dia kagak dihidupin ini. Sete, gua coba dulu aja. Masa iya kagak hidup? Iya. Sete dia mati. Sete kalau mati begini laku berapa duit ini ya? Keadaan mati lagi. Ada yang mau apa ya? Aduh, jadi bingung mah. Waalaikumsalam. Wah, kebenaran banget Meng lu datang nih. Ini motor kenangan gue nih sama bini gue masih cakep banget sebenarnya. Iya, cuman mati keadaannya Meng. Mau dijual ini? Lah iya, gue pengen buat beli kambing. Lah mau deket lagi lebaran haji, kira-kira laku berapa ini ya? Lu bawa ini. Dapat duit ini, mati ya? Iya makanya. Gua udah tadi gua sampai capek, gua pegel. Lah kenangannya banyak banget bini gua. Lah ini halus tuh lihat. Sekarang beli aja, Cang. Daripada ini buat beli kambing. Iya. Tukar kambing aja gimana? Lah emang iya, kira-kira begitu gua pengen. Kita cariin ya. Iya. Hidup kagak ini ya? Gua dari tadi gua ini kagak gua selak mati. Ada, kita cek dulu. Sekarang gini aja, Cang. Ini motor aneh bawa dulu. Lah boleh, yang penting gua pengen beli kambing duitnya. Ya udah, ntar aneh bawain kambingnya ya. Iya. Pokoknya mati nih keadaan ini motor nih. Ya udah tenang aja. Oh ya udah kalau mau Deal bisa. nih ya. Oke. Ntar aneh bawain kambingnya ya. Ya. Aneh tungguin ya. Ya. Jangan lama-lama lu. Tenang aja. Has, jadi juga nih lebaran haji gua korban. Kan main tuh motor sebenarnya. Motor kesayangan gua banget itu bini gua. Aduh, kenangannya banyak banget lagi dah. Ah. Nah, gua cek dulu ah. Kali aja nih motor hidup. Saya motor begini nih businya nih. Aduh, kita cek dulu, cek. Nah, kita lagi hidup nih. Nah. Nah, kan? Hihi. Motor kita. Nah, cari kambing. Gerak banget begini. Lah, si Komeng kemana sih ya dari kemarin? Nungguin gua sampai dini hari, kagak nongol-nongol. Saya dibawa kemana motor gua tuh ya? Assalamualaikum, Cang. Nah, salah. tuh, kan. Kebetulan emang gua tungguin. Ah, elah. Lah itu gimana motor gua? Motor mati, Cang. Parah kata orang bengkel. Banyak yang harus diganti. Buset. Lah terus itu kambing gimana? Kambing tenang aja. Asik. Alhamdulillah jadi Iya. juga gua Ya, korban. Sesuai kesepakatan. Lah iya emang itu dia gua pengen korban. Lah mana? Motor mati. Iya. Ya, ini kambingnya. Lah, lu gimana sih? Lah kan motor mati. Nukernya sama kambing mati. Buset. Kambing begini sama gua nungguin lebaran aja juga orang bagi. Nah, motor mati, Cang. Udah, lu depan dulu ah.